Kristen lahir lebih daripada 2000 tahun yang lalu berasaskan kehidupan ajaran, kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Sebagai agama yang mementingkan kasih sayang dan pengampunan, Kristen mengajar umatnya untuk mengasihi Tuhan dan sesama manusia tanpa mengira bangsa, budaya atau latar belakang. Selain itu, kitab suci utama agama Kristen ialah Alkitab yang terdiri daripada Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Melalui Alkitab, umat Kristen mendapat panduan tentang iman, moral serta nilai kehidupan yang menekankan keadilan, kesetiaan, rendah hati dan pengharapan. Gereja menjadi pusat rohani dan tempat pertemuan komuniti. Di sinilah umat berkumpul untuk berdoa, bernyanyi dan mendengar firman Tuhan. Bangunan gereja bukan hanya simbol keindahan seni bina, tetapi juga lambang iman yang teguh. Dari gereja kecil di desa hingga katedral agung di kota, setiap satunya mencerminkan kerinduan umat Kristen untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Agama Kristen juga berkembang pesat ke seluruh dunia, membawa mesej kasih, damai dan pengharapan. Misi utamanya adalah menyebarkan Injil mengenai berita baik tentang keselamatan dalam Yesus Kristus. Terdapat juga upacara penting yang dikenali sebagai sakramen seperti baptisan dan perjamuan kudus. Hari perayaan utama orang Kristen ialah Kristus bagi memperingati kelahiran Yesus serta Paskah untuk merayakan kebangkitannya dari kematian. Agama Kristen terbagi kepada beberapa mazhab utama, antaranya Katolik, Protestan, dan Ortodoks Timur. Keseluruhannya, agama Kristen mengajar penganutnya untuk hidup dalam kasih, pengampunan, dan kedamaian bersama manusia lain. Selamat pagi, nama saya Dakan Jara Andarani dan hari ini saya akan mengkongsikan tentang adab dalam agama Kristian. Adab, apakah itu adab? Adab adalah kebiasaan atau tradisi yang diamalkan turut-temurun dalam satu masyarakat yang merangkumi cara hidup, kepercayaan, upacara dan peraturan sosial yang diwarisi generasi ke generasi. Antara adab agama Kristen adalah baptisma. Pembaptisme melibatkan menggunakan air untuk menandakan permulaan bagi individu ke dalam komuniti agama Kristen dan merapatkan hubungan dengan Tuhan. Contohnya, ibu bapa akan membaptisme bayi mereka sebagai tanda komitmen untuk membesarkan anak mereka dalam agama Kristian. Adat seterusnya adalah Ekaristi. Ekaristi adalah sakramen yang melaluinya roti dan wain yang disucikan menjadi tubuh dan darah Yesus Kristus yang sebenarnya. Doktrin ini dipanggil transubstanciasi. Selain itu adalah undang-undang dalam agama Kristian. Apakah itu undang-undang dan mengapakah ia amat penting dalam agama Kristian? Undang dalam agama Kristian amat penting kerana ia dapat membentuk moral dan etika kehidupan, kesejahteraan antara satu sama lain dan memupuk keperpaduan dan keharmonian. Dalam zaman moden ini, terdapat banyak adab dalam agama Kristian yang masih dilakukan dan dijalankan oleh orang Kristian. Undang merujuk kepada peraturan yang dibuat oleh kerajaan dan mesti dipatuhi oleh masyarakat. Pertujuannya adalah untuk menjaga keharmonian dalam masyarakat.
Contoh undang-undang yang pertama adalah dalam Exodus 24, Tuhan mengata, kamu jangan membuat patung bagimu atau gambar dari apa yang ada di langit di atas, atau di bumi di bawah, atau di dalam air di dalam bumi. Selepas itu, undang-undang seterusnya adalah hormatlah ayahmu dan ibumu. Dalam Exodus 20:12, hormatilah ibu bapa kamu, supaya kamu panjang umur di tanah yang akan aku, Yahweh, Tuhan kamu, diberikan kepada kamu. Kita mesti menghormati ibu bapa, bermakna menjaga hubungan yang baik, menjaga mereka dan tidak menyakiti hati mereka. Kerana mereka adalah wakil Tuhan yang mengajarkan nilai-nilai iman dan moral dalam kehidupan keluarga. Undang-undang seterusnya adalah jangan membunuh. Undang ini bermaksud bahawa kehidupan itu suci. Hanya Tuhan yang akan memberi kehidupan dan tidak ada individu yang berhak untuk mengambil nyawa Agama orang lain. Kristen juga yang menegaskan hukum bersih, yaitu mengasihi Tuhan sepenuh hati dan mengasihi sesama manusia seperti diri sendiri. Gereja Kristen pula mempunyai hukum kanun yang mengatur disiplin, sakramen, dan kepemimpinan rohani. Undang-undang Kristen juga menetapkan beberapa nilai moral utama. Pertama, nilai kejujuran, yaitu bercakap benar dan tidak menipu dalam kehidupan seharian. Kedua, nilai kesucian yang mengingatkan penganut supaya menjaga maruah diri dan tidak melakukan perbuatan yang tidak benar. Ketiga, nilai keamanan yang menolak keganasan dan mengharapkan kehidupan harmoni dalam masyarakat. Empat, nilai pengampunan yang mengajar umat Kristen untuk tidak menyimpan dendam dan memaafkan kesalahan orang lain. Nilai kesetiaan yang menekankan ketaatan kepada Tuhan dan kesetiaan kepada masyarakat dan keluarga. Kesimpulannya, undang-undang agama Kristen bukan sahaja berfungsi sebagai peraturan, tetapi berfungsi sebagai panduan terhadap kehidupan bermoral. Penganut Kristen dapat membina hubungan baik dengan Tuhan serta hidup dalam keharmonian bersama sesama manusia. Saya akan mengucapkan terima kasih kepada para penonton yang telah menonton video ini sampai habis. Sekian, terima kasih.